بسم الله الرحمن الرحيم. Si kung aran wallah, ama saling gagaw, ama kalimuon. ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Swallay mataw ko pakaanta panyanon. Giyain na kitab pimbay-baytan sa mga ayaton. Orian yan na piyagusaya puun ko hadapan wala amaw ngang nakaib. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. Sada absuwaswatan niyo a inuntas wallah. Mataan asakan na puun rekanian na pepemaka ekter kanogo pepemanutul sama pia. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضلا وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. Gupang ni kanu samaap kukad na niyo, urian yan na tubat kanu si erkanian. Kapakasawiteng kanunian sa kapagintawa mapia taman ko taali kami apento. Guimbagay niyan ko umaniad na milalabinian so milalabinian. Na utalikod kanu na mataan na sakan na ikalakakan skano ko siksa kwalungan na mala aso alungan na kiyama. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. Si ikwala sukendudo niyo. Naskanian si kulang wantama nag-uusyan. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. Tanudan kamataan nasiran na paggenes nirang kumangararbiran kapupigmaan niranon. Tanudan kaswakto wakisasali kumbung niran kumangan ditar niran. Na katawan wallah si susol niran gusto papayag niran. Mataan as kanyan na katawan yan susisii kumangararb. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Nada aberania wakulupa abadiatas tanggungan wallah supagperon. Gu katawan yan sukitar ganian gu suka pembetadanian. Tanan mata tagu kulah mahfula kitab mapayag. وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Guskanian sumiyadin ko mga langit agu sulupa se ko miyakanam gawi. Amata tagu so arasyan ko liyawawig. Katupengang kanuniano antawa arkano ilbiya mapia igalebek. Na ibeto teruang ka. Amata anas kanu na paguyag kanu din ko oriano kapatay. Na teruun din sirana de pamaratiaya. Ada kong kai inunta na balik mata amapayag. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Namataan na usendud na mikiran susiksa taman ko mga waktu ama pepento. Naptero uniranden. Aanto na ai makaarnon. Tanudan kaswaalunga na kapakatalinguman yang kiran. Na dikiran den mikisar gu kalikupan sirano piya magumpatira na siksa. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Gumataan na upakata amami sumanusia sa puuner kami alimu. Urian ya naggamit namiron. Na mataan ya akadaan din sa Panginam. Makala akauong kirian. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. Gumataan na upakata amamis kanyan salimu ko urian umurala amia kasugaton. Na mataan na teruun yan din. Amia derakan somangararata. Mataan na ya asunur din na mga ngandeg. إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. Inunta susira na mipupantang. Guping gelub kiran sumanga pipia. Siran man na adna bagyo nira na maap gubelas samala. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء wakil. Na masih kena mi bagaka sasabat kui pergilah mereka. Guka sabapan skania na iga getarar bekas sagi iran katerwa. Sa ino ada ini torono na kakawasaan. Udi namia koma apa dia na malaikat Peter wallah. Ska na matag pepemaka ekter. Nas wallah isumisia pulang untaman. Am yaqulun iftarah qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Inuiranggi terwa ipimbaba sayaw Muhammad. Terwangka na bagay kano sa 10 mga sura alagi dia na pimbabaas. Gupanung ganoy kano sa makatabang kano sa sadun sa kagagani wasalakaw ko Allah. Os kano mga benar. فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ وَأَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ فَهَلْ أَنتُم مُّسْلِمُونَ. Na amay kadikanuiran masembeg. Natang kadeniyo ayabu kini turun niyan na si ko kata wallah. Gumata anaya ada atuha na inuntas kanian. Na inus kanu mimbayuran tang kanu ko Allah. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Saden sa kabaya iran so kauyawiyag ku dunia. Gusto para hiyasanon na itu mana mikiran sa tarutop subalas so mga galub kiran sa dunia. Asiran na da amakurang kiranon roo sa dunia. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Siran man sudah bagian iran sa akhirat arwar kuapoy. Namiyay lang suping gulaw layran roo sa akhirat. Gumialaklak suping galbekiran. أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. Banian lagi sutawa mitek na kumarayaga karina apuun ko kadnanian. Guptundugin skaniano saksi apuun ko Allah. Gusee ko miyaw na anian so kitabu Musa. Aladiwan gulimu. Siran mani mapaparati ayawn. Nasadun sa mong keron ko pisagurumpong. Naso naraka ikebulusan na uba kaong katagui sa anganangan. Mataanas kanian subnara puun ko kadnan ka. Na ugay na sukadaklan ko mga manusia na disiran peratiaya.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. Na beedna lawana derwaka kota wa inang kubiin swallah sa kabukeg siran man na paguwitan siran ko kadnaniran gutero uno mga saksi asiran aya sumia mamukeg makapantag ko kadnaniran tanudan kasumur ka wala na itumparak ko mga derwaka alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Siran na pupengalang siran ko lalan wala guplulubaan nirano na kabukugian gusiran na ongker niran su akhirat. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'afu lahumul 'adhab ma kanu yastati'una as-sam'a wa ma kanu yubsirun. Siran man na dairan kapalagui susiksa ko lupa guda abagyan nirana salakaw ko wala ang mga panarigan pete ketaka pengkiran susiksa dairan gaga suka pamamakinig guda siran pangilaylay. Ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Siran man suliugiran su mga ginawairan gudiurat sirano pimbaba sirana kabukeg. La jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Matatang kedemataan nasiran si kuakhirat nasiran sumanga lugi. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Mataan na sosirana miyamarat yaya gupinggalab kiran sumanga pipia gumiselim butawan siran ko kadnaniran nasiran mani mga tao ko surga sarun siranun din makakakal. Mathalul fariqayn kal'a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyani mathala afala tadhakkarun. Aya ibaratu dua lumpok na lagi dubuta agu bengal gusto pepekay lay agu pepekanag bemagi sinaduya sa ibarat ino kanu di penanadm. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin. Nasabensab na rasiyu misunoh ko pagtaunian sa piteroyan amataan nasakan na pepemaka ekter kanwa mapayag. Alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum 'adhab yawmin alim. Sada apsuwaswatan yu inuntas wallah mataan nasakan na ikelakakan skanu kusiksa kwalungan na masakit. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka ittaba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i wa ma nara lakum 'alayna min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Na pitero o mga nakuda asosira na de pamaratyaya ko pagtaunian. Ada akap kailaya mirka arwar sa manusia alagi demi. Guda ap kailaya mirka am yunuterka arwar ko siran ap kagakalak-lak kami. Am mababawi pamikiran. Guda ap kailaya mi ami bibinta iyor kami. Kena kaarangan amirkanu na mga bukag. Qala ya qawmi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indihi وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Pitero no, hey pagtawakan, ay gida iyo osakan na tetak na ko marayaga karina apuun ko kadnang ko. Gubigan ako niyan sa limu apuun ko hadapan yan, na kiyali mga narkano,
na beemir kanwaya mitegelas kanuna ikagugu diwaya. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. Nahi pagtawakan da apengning korkanu saya atamuk da belas raknar warku sisi iku Allah na dia kan bugoun susirana mi amaratiaya mata ana siranna mi pemberat muairan sukadna niran na ugaid na kilayakan skanwa pagtawa da mga melengiu. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. Nahi pagtawakan antawa ai makatabengrakan ku Allah ubugawa kusiran bakanu dipena nadem. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. Na dia kan terkanu peteron sisi irakan sumanga kakawasaan wallah gudia kan katawan sumi gagib gudia kan peteron mataan asakan na malaikat gudia kan peteron ko serana di itatembu umanga mata niyo ibadad na imagay kiran wallah amapia swalla imatau ko sisi ko mga ginawairan mataan asakan na oswa ako to na kepedakudin ko mga derwaka. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Peter wiran, hey Nuh, sabenara pia mawal kamingka, na pia kada kalaka aka pemawalang kar kami. Na taling umaan kar kami sui pengangalak kar kami asiksa oskana ped ku mga benar. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين. Peter iyan, aayabu pekabegir kanuronas walla o kabayaian. Nadin yudin kapalaguyan. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون. Nadir kanu pekaum pia sutumako apia kabaya akan nakatuma ekor kanu amai kaswalla nakabaya ia nakadedegenian rekanu skania nikadnani gurung kanu pekan duda. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. Inuiranggi terwa ipimbe beasianaya terwangka au pimbe beasak naya asiira kempekata nasudusaku nasakan na angyasaku kogi inyu imberadusa. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. Na inilahum kunuh amata anaya adedna peratiaya ku pagtaong ka arwar ko tawa andeng amya maratiaya nading kapumbukuon suping gulaw lairan. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. Gumbaaling kasukapal si ko kailayami agusu ilahemami guding karakan pagangaya sumakapantag kusira namin dederwaka mataan na siran na pageludun siran. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. Nasuka pagembaalinian ko kapal na umani sumagadun ko mga nakuda ko pagtaunian na pamagerganiran skanian Peter iyan aapia kami niyo pupembagergi kamataan as kami na pamagerganamis kanumambusa orianian
alagi duka pepembager ginior kami. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Nakato kawan yubu antawa ai katalingu maana siksa apa karunden ian gu kaulugen sa siksa tatap. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. Taman sa kagi emakau masusugu nami gupia mangembuatan na igsulupa na piterwami aprururang kaon ko umanisa dinisang genapa adu mamagu bebay gusto taalok reka inunta so tawa miyaw naon so katero gupruran ang kaon so tawa miya maratiaya na daa miya ratiaya apdiya narawar kumaito. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. Napitero iyan ada kanuron si kongaran wallah sokap ketasian gu sokap tergian mataan asukad nang kona titu mana pia makalimuun. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. Nagyuto na ipagkatasiyan siran kung mga bagla lagi du mga palaw gutiawa gunoh suwata iyan aayab tadiyan na tumiawarang hey ikaritangko dekar kami gudi ka tepi ko mga kafir. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. Peter uwata iyan Asia ko pegepas ko palaw kakerna kunian kuig Peter noh ada kepalihara sa alungan na ko suguan wallah inunta so tawa ini kalimu iyan na kialatan siranu begel na miya beloya pedkumya nga alid. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. Naadna mitero sahay lupa lamdeng kasuwig ka guhay kawang targna ka seorang na minirat suwig guming gulalan susuguan gumia kadung ko so kapal ko palawa aljudi na adna mitero sa kapakawatan kulimu abagyenu pagtawa da pamaginuntulan. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Namiyang ni sunoh kukadnan yan sa pitero yan akadnang ko mataan na suwata akan napad ko taalok rakan gumataan na sudiyan di ika na benar gusakait taralbi mauntol ko mga kukuman. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Pitero wallah hey Nuh mataanas kanya nak na aba pedko taalok reka mataan ya agal bekadi mapia nading karaken pengenia sudah kataung kaun mataanas akan na pengetuma angkoska kauba kama belo ya pedko di mga tatao. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Pitero noh kadnang ko mataan asakan na melindung akorka sabakorka mapang ni suda akatau koron na udia kong kanapi gudia kong kaipangalimu
na kebelo ya ko apad kum yang alulugi. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Adna bitero sahai Nuh tepadka sakalilin tadapu under kami gumada kelama pia asir ka guse ko pagtawa pedka na adna mga pagtawa perkisawitan na mikiran su dunia Orian ya na kesugat sira na seksa amali pedesa pu under kami. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lil muttaqin. Ia ya napad ko mga tutulan kumigagayb ay pagilah hamamerka na ding kaya katawan niya Muhammad sakagu di katawan upagtaong ka ko una anaya na pentang ka mataan asu kebulusan na deeg na bagian ukipananang gila. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruh in antum illa muftarun. Gusigu mi ku pagtawaad su pagariran Hud pitero iyan hei pagtawakan simba aniyo swalla kada atuhani wasala kaur kanian skano na bakano din di pamrak. Ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa ala alladhi fatarani afala ta'qilun. Hei pagtawakan dia korkano saya mangindaki belas da belas rakan inunta susisi ikum ya den rakan beda mga sabutio. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. Guhay pagtawakan pangne kanu sama apu kadnaniyo urian yan at tubat kanu siir kanian kapakatoron niyan kanu seorang na marges guumanang kanu niyan sa begrarak su begriyo na di kanu teliku dem beberadu sa kanu. Qalu ya Hud ma ji'tana bibayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bimu'minin. Pitero Iran, hei Hud, da aminit taling umangkar kami akarina, na diaming genatan somanga katuhana nami, sa sabab buku kateru oka, gudiamis kaperatiayaan. In naqulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu, qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun. Da isem bagami arwarku kisugatan nerkao sabad ku mga katuhanan nami kumarata pitero iyan amataan asakan na saksi ang kuswalla na saksi iniyo amataan asakan na angyas ako ko'y pepemana ko tuniyo. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. Asala kaur kanian na palaya kanurakan tipo gudinyo rakan din tehlika. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Mataan asakan nasyarigang ko swalla akad nang ko gukad na niyo. Da aberaniawa abadis kanyani pepaaron. Mataan nasukad nang ko na si iko o kita makauuntol. فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ. Nautalikud kanu na sabna ramini sampayakan rekano so ini sugurakan apaguwitan rekano na sembisukad nang ko sa pagtawa salakaw rekano guda ami binasaniro na may tubu
mataan na sukadnang ko na sulangwan taman na sisiyap niyan. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. Nakagi makau masusugu nami na siyab tami suhud gususirana miya maratiaya apdian sabab kulimu apuuner kami gusyab tami siran puun kusiksa amargen. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسوله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. Giyutuman supagtawad inong kiriran sa mga ayat o kadnaniran gusyurang iran sa mga suguian gu inunutan iran sa suguan o uman mga ngalan dada asong masangka. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. Na tiundug siran sangka iya dunia amurka gusa alungan na kiyama tanudan kamataan na supagtawaad na inong kiriran sukad na niran tanudan kakapakawatan kulimu abagyan waada pagtawhud. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Gusyubu misi ko pagtawa sa mudso pagariran na salih. Pitero yan. Hey pagtawakan simba niyo swalla. Kada atuhani wasala kaur kanian. Skanian imiya dener kanu puun kulupa. Gupia ka pagingid kanon yanon. Napang ni kanurun samaap. Gutubat kanu siir kanian. Mataan na sukad nang ko na marani pupenarima ko pangni. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. Pitero iran. Hey Saleh, sabnara mi adun kar kami ay pangangarapan ko una anaya. Inongkar kami separa nakap simba ami kop simba anu mga loksami. Na mataanas kami na matatagu kami dun ko kasesangka ko ipendulun kar kami samala akasengka. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. Pitero uyan, hey pagtawakan. Aigda iyo o siya ko kumarayag karina apuun ko kadnang ko. Gubigan ako niyan salimu apuun rakanian. Naantawa ay makatabangerakan ko Allah o surang ako skanian. Nada ami peguman yorakan arwar ko kalugi. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. Nahay pagtawakan katiiso unta wala anana uniyo nabutawan ninyo ko kapupengangan yan ko lupa wala gudi niyo ron temun sumarata kamadensal kanu usik sa amarani. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. Nabiyunu iranuto na Pitero Saleh akhirnya kanudan kuing diu sa telogawe dia yaman na dien diak na aba kabukeg. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Nakagi maka talingo masusugu nami na siya betami susalih gusus sirana mi amaratiaya apdian amini sabab ko limu apu under kami gusya betami siran ko kahinaan ko walungan uto mataan nasukad na nakanas kanian summabegradu madaeg wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Namia dan sal susirana de pamaginun tulana lalis na kiapitaan siran ko mga ingdira namia mangendur. Ka'an lam yaghnaw fiha ala inna thamud kafaru rabbahum ala bu'dan li thamud. Lagi du besiran rauda maad tanudan kamataan na supagtawas samud na inong kiriran sukad na niran tanudan kakapakawatan kulimu abagyan upagtawas samud. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا قَالَ سَلَامٌ فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ. Nasaben-saben naraminiw mo mga sugumi mga malaikat ko Ibrahim sututula mapia nami terusiran sa salam simbagian na salam na dematay na miniw man yan na may tuwas sapi iniyaw. فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً قَالُوا لَا تَخَفْ إِنَّا أُرْسِلْنَا إِلَى قَوْمِ لُوطٍ. Nakagya may lainnya na diyuto kawaan o mga limayran na miya sawang kiran bukya kinang kiran sa kalak pitero iran adika kawan kamataan as kami na sigu kami ko pagtaulot kam binasaan na misiran. وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Nasi karumania na tumitindig na miya kakila na pianutula mero na ipumbawata iyan su Ishaq gusi ko oriano Ishaq su Yaqub. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Pitero iyan apem mesata arati pembawata ako amialok sako gugia karumako wai na miya katua mataan agi titua syai apakah memesa. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Pitero iran aino ka pememesa ko suguan wallah sulimu wallah gusu mga gagaw niya na seirkan wa mga tao ko walayu Ibrahim mataan as wallah ikiya patutan ko pudi maginawa. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. Nakagi amada ko Ibrahim supangandam gumia kaum maun sututula mapya nagiir kami makin dawa makapantag ko pagtaulot. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. Mataan na su Ibrahim na titu matigr alalayon makapapagainaw amendud ko Allah. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Pitero mga malaikat, hey Ibrahim, talikuding kadnai, mataan na asab na ramya kaw masusubuan ukadnan ka, gumataan na siran na adna makatataling umakira na seksa adikindud. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Nakagi ang makaumas sa mga subuami kulot, nami akan demar sa sabab kiran, gu ini gaget sira nararabian, nami at teruyan, agi naggawi iya margen. وجاء
جاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. Namia kau maun supag taunia na pepembagara baya siranun somong. Aguane na aya betadira nagi siran gulau la samanga rarata. Pitero iyan, hei pagtawakan. Kataya sumanga wata akna mga bebay na pamanga rumakan ukiran. Siran na sutir kanu. Na kalakan Yesu Allah. Gudia kon yun di mana si ko mga bentuakan. Beda apederkan wa mama apaka pandu. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid. Pituru iran saben-saben katawan ka ada kabay ami ko mga wata ka mga bubay gumataan as kana katawan ka den sukabay ami. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Pituru yan awad na begra kana kieu tuakan rekano udi na adna kerendeung ko mabegra tanto na reneng kos kanu. Qalu ya Lut inna rusul rabbika lan yasilu ilayk فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Niat teru mga malaikat, hey Lot, mataanas kami na mga suguukad na naka, dadun na kisampairan raka akabinasa, na pangalaman naka lumalakaw so talok raka, si ko sabaad ko kagagawi, na daan dingil kanwa isabu, inunta so karumang ka, mataan na ya, aki sugaton so kisugat kirana siksa, mataan na aya diyan di kiran na so kapipita, bedimaran ni so kapipita. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود. Na kagi makaw masusugu nami, na biyelo yami solyawaw mga ingdira nami di dalam. Gupia kaurana nami sa ato rapuun kulipawa miya kumba apia katundu-tundug. Musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Tutuusan si iko kadnan ka na knaabaya mawatan ko mga derwaka. Wa ila Madyan akhahum Shu'ayba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruh wa la tanqusu al-mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum 'adhab yawmin muhit. Gusigu mi ko pagtawa Madian so pagarira na Shuaib pitero yan. Hey pagtawakan simba aniyo swalla kada atuhani wasala kaur kanian. Gudi kanu pengurang ko kapagesad gusu katimbang. Mataan asakan na kailayakan skanu kumapia akawiyagan. Gumataan asakan na ikalakakan skanu ko siksak walungan na makatangkal. Wa ya qawmi awfu al-mikyala wal-mizana bil-qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil-ardi mufsidin. Nahi pagtawakan tarotopan niyo so kapagesad gusto katimbang sa kauntol. Guda akurangan niyo kung mga manusia kung ngani-nganiran. Gudi kanu peminasak lupa ama makakaid kanu. Baqiyatullahi khairun lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Suliam berkanu Allah na ayar kanu mapia.
os kanu na miya maratia kanu na kna abasakan ni sumisia perkanu. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Pitero Iran, hei Suaib, baso sambayang ka isumuh sugur ka sa kagneki ame ko simba anu mga loksami, udina so kagneki ame ko ipkidi ame ko mga tamu kami sa sadin sa kabaya ame, mataanas ka na titu ka am matigra pepemandu. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Pitero iyan, hei pagtawakan, ay gda iyo osakan na si ko marayaga karina apuun ko kadnang ko, gubigan ako niyan sa pagparamapi apuun rekanian. Na dia kan kabaya iba ko manggulaw la su ipseparakan rekano. Da kabaya akan arwar ko kapangumpia sa sadin sa kagaw sangko. Na da agsakan inuntaw sabab ko tabang wala. Skanya ni siarigeng ko guskanya ni pagendudeng ko. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. Nahi pagtawakan, uba kanu matunda uditanu kapagayon ko kisugat rekanu usiksa. Lagi du mini sugat ko pagtaw Nuh, udina su pagtaw Hud, udina su pagtaw Saleh, nak na abar kanu mawatan su pagtaw Lot. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Na pangni kanu sama aku kadnaniyo, uriania na tubat kanu sier kanian. Mata nasukad nang ko na makalimuon na makapediin. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. Pitero Iran, hei Suaib, madakala diimi sebutan ko katero ka, gumata anas kami na tituap keleamis ka amaluber kami, na udah sumangatunganain ka, na radia menamiskan, gukna abas kai pagaedatan kami. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط. Pitero iyan, hei pagtawakan, besumangatungan ayakan ni lebih pagaedatan iwa diswallah, na ini buang iyo susugunian ko mga talikudan iyo adad na panakida, mataan na sukadnang ko nasugiin yung gulaw laan na katawan yan. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب. Guhey pagtawakan, gelebek kanu sa sadin sa kapasangyo, kamataan asakan na penggelebek ako mambu. Katukawan yu antawaa itawa ketaling umaan skania na siksa apaka ito unian. Guantawaa itawas kaniani bukag nanayaw kanu kamataan asakan na pediwan umanayaw. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Na kagi makau masusugu nami, na siya betami sesuai bagusum yang marat yaya apdian sabab kulimu apu under kami, na miadan sal sudah pamaginun tulano lalis,
Nakiapitaan siran ko mga inglira na miya mangender. كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود. Lagi duba siran rauda maaden, tanudan kakapakawatan kulim wa bagian upagtawa Madian. Lagi dukiapa kawatan upagtawa Samud kulimu. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين. Gusabn-sabna rasigu misumusa raksu mga tanda ame gukatan tuwana mapayag. إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. Si ko Firaun gusto mga nakuda apagtaunian na ayayran inunutan sa suguan o Firaun. Ada ko suguan o Firaun iba makauuntol. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. Puguluanan yan sa pagtaunian ko alungan na kiyama na mapakasul yan siran ko naraka. Ami kerata-rata akapekasul du pekasul nun. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. Na tiundug siran sang kaya dunia murka agusalungan na kiyama. Miya karata-rata apamamagayan kumbaganun. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. Giyutuman apad ko mga tutulan ko mga ingid na pepenutul na merkaya Muhammad. So sabaadun na makatitindig. Gusto sabaadun na miya tebas. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. Nada amisiran salim buti. Naugaid na siyalim butaniran sa mga ginawairan. Nada amin nilinding kiran o mga katuhanan niran na supupunong ganuin niran na salakaw kuwala amay tubu. Kagiya amakaw makiran susubuan ukad na naka. Guda amin imaniran kira naruar ko kabinasa. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Na lagi daya susiksa ukad na nakaigira asiniksa iyan sutaw kung mga ingdag yuto na minderwaka. Mataan na susiksa iyan na malipad sa tanto. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. Mataan adna matataguro umana titu tanda kotawa ini kalakian susiksa ku akhirat. Giyutuman swalungan na pelimud nun sa mga manusia. Giyutuman swalungan na kemasaan. وما نؤخره إلا لأجل معدود. Na diyam yuto isundurinun tasiiko taali ka mapapento. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. Si ikwalungan nakapakatalinguman yan. Nada makaterwa beraniwa inuntabu sabab sa idin wallah. Nasus sabad kiran na maratay ukor. Gusus sabad kiran na mapiyay ukor. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Nasukman susirana mga raratayukor na ketagu ko naraka bagianiran roo sukatagaw gusuk harangas. خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك
إن ربك فعال لما يريد. Kakal siran roo sa sudin sukate yung mga langit agusulu pa sadayon. Inunta sa kabayaw kad na naka. Mata na sukad na naka na pinggulaw laan yan sukabayayan. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Nasukman susirana mga pipiyay ukor na matagu ko surga. Makakalsiran roo sa sudin sukate yung mga langit agusulu pa sadayon. Inunta sa kabayaw kad na naka. Pamumagaya na dipteman. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. Nadikap kedua-dua kop simba anu siranaya. Da kokap simba iran inon tanah lagi dukap simba mga loksiran gua ni. Namata anas kami na itu mana mikiran den suki pantagiran ko siksa sa di kakurangan. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. Na sabn-sabnara ini begemi ko Musa su kitab. Na de pagayo na yuni sumada dalmon. Na uda so kateruam yaw na apun ko kad na naka. Na miya ko kum siranden. Na mataan na matatagu siranden ko kasesangka iranon sama payaga kasengka. وَإِنَّ كُلًّا لَمَّا لَيُوَفِّيَنَّهُمْ رَبُّكَ أَعْمَالَهُمْ إِنَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. Namataan na umani isa kiran na ibet ka terutup ng kiran dinukad na nakasubalas ko mga galub kiran. Mataan as kanyan na sugiiran gulaw laan na kaipian. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير. Na untulang ka manaas wini subur kag untula utawa mitauba tapedka. Gudi ka no pumalawani. Mataan as kanyan na sugiin yung gulaw laan na pigilay niyan. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Na diniu pagempele so sirana miyaman na limbut. Kam masugat kano o apoy. Guda amam bagiani wasalakaw kwalla ang mga panarigan. Orian yan na di kano katabengan. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Na pamayan degneka susambayang kumbala ku kadaundo. Gusus sabad ku gagawi. Mataan na sumanga pipian na kelalasyan sumanga rarata. Diyanan man nandoo ko pupemakin doo. واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Gupentang ka. Kamataan na swalla na dinian pagilangan. Subelas pumipipiyapya. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Na ino ada amya beloy ko mga pagtaw kumiyaw na aniyo. Aad na mibibinta ira na penapar kumarata se kulupa arwar kumay tuwa miya sabta mikiran. Gumia tembeng susira na de pamaginuntulan ko ini pangalimukiran. Gumia beloy sira na mga beradusa. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. Nada ku betadu kadna naka ibenian binasa asu tau ku mga ingid sa kapangannya ya. Asu tau ron na pipipia. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. Nau kabayaw kadna naka namataan na kebelawin yan sa mga manusia ku o kita isa. Naugaid na disiran kada ku kasusurang surangiran. إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Inunta so tawa ini kalimu ukadna naka kagyutumani ki adnan yang kiran namiyatang gudsuka teru ukadna naka mataan ay penuwaken dun ko naraga jahannam sudah pamarat yaya ko mga jin gusto mga manusia langun. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fuadak وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. Nasulangwan uto wa penutul namerka apad ko mga tutulan ko mga sugu. Napkisa ba po nakapapaka begerami ko puso ka. Na saya si saya aki apakah taling umar kau benar. Gutuma gundoo ko kipa paratiyaya. Wa qul lilladhina la yu'minuna a'malu ala makanatikum inna 'amilun. Na terwang ka ko serana di mapaparatiyaya. Ang gelebek kano sa sadin sa kapasangyo. Mataanas kami na penggelebek kami mambu. Wantadhiru inna muntadhirun. Gunayaw kano kamataanas kami na numanayaw kami mambu. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'ul amru kulluh fa'budhu wa tawakkal alayhi. فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. Narku Allah sumigagaib ku mga langit agusto lupa gurun pekan duda suma penggulau la sa kalangulanguan yan na suwaswatang kaskanian gusariging kaskanian nak na abadi mai inang kau kadnan ka sugi inyong gulaw laan.